Okay, so kali ini kita akan discuss berkenaan linear motion. Okay, apa itu linear motion? So, linear motion is defined as a motion in a straight line. So, for example ni dalam macam mana seorang lelaki ni bergerak melalui escalator, dia bergerak secara straight. So, secara teruslah. So, we call that a linear motion. So, a passenger on a moving escalator from down to the upper, so we call that motion in a straight line. So we also can use the example for the athlete that running from for a 100-meter race. So when they go to straight, so that is we call that linear motion. So but for the spinning of the gasing ataupun the earth is orbiting the sun, so yang tu kita tak panggil linear motion sebab dia tidak bergerak dalam keadaan straight dan dia bergerak dalam keadaan yang membujur ataupun membulat. So we call that non-linear motion. Sebab linear ni linear. Kalau linear maksud dia straight. Okay, linear maksud dia straight line. Jadi motion is motion lah. So motion in a straight line. That's we call linear motion. So dekat sini juga kita akan tengok apa beza antara kinematik dan juga dinamik. So kinematik ia adalah motion with object without considering a force. Maksudnya kita tidak melibatkan kepada force. Okay, kita tak payah tengok dulu pada force. So that we call kinematik. Manakala dinamik, bila objek tu, motion of object tu and the force is acting on the object together. So that's we call dynamic. Okay, dekat motion ni ataupun kinematik ni kita akan tengok kepada distance, displacement, speed dengan velocity. Okay, the physical quantity of this ni bila kita tengok antara distance, displacement, speed dan velocity ni, most of the is connection is connected. Okay, so kat sini motion kalau kita lihat di sini motion and object is motion change position. So kita akan divide sama ada dia distance and displacement. Beza antara distance dengan displacement ni adalah distance ni adalah melibatkan kepada skala kuantiti, manakala displacement adalah vector quantity. So distance we can define as a total length of the path of object, total length of the path an object travels from one location to another. So kita akan tengok jarak antara satu tempat ke satu tempat yang lain, maka itu kita panggil distance. Okay, untuk displacement pula, which is distance of object which travel with specific direction. Specific direction, dia punya keyword adalah specific direction. So dekat sini bila ada direction, maka dia adalah displacement. Okay, manakala untuk distance, bila kita nak kira dia punya kelajuan, so we call that distance, we call that speed. Okay, so kalau displacement we call that velocity for the how fast an object is moving. So the difference is speed is the scala and the velocity is the vector quantity. So speed is the distance which divided by time. So the value of the distance is we take from the total length of the path on object travel divided by time taken. So we get that speed. And for velocity is the speed of object in a specific direction. So the distance with the specific direction divided by time, so we get the velocity. Okay, this is the difference between the average velocity and the constant velocity. So average velocity ni actually the which the different distance. Contohnya kita berhenti satu tempat tu, jarak antara satu tempat ke satu tempat, contohlah dekat highway lah. Kalau dekat highway, bila kita kereta bergerak, kita berhenti dekat satu R&R. Lepas tu kita akan stopkan another R&R. Both of the distance is different between one R&R to another R&R. So itu bila kita ambil fully dia punya distance daripada kita tempat yang kita start sampai kita sampai, maka itu adalah distance keseluruhan dia. Maka perbezaan antara yang tempat kita stop tu
akan berbeza distance-nya. So itu akan memberikan bila kita collect semua, maksudnya distance, pengiraan semua distance, berapa second setiap berapa saat daripada kita start mula sampai kita berhenti tu, berapa masa yang kita ambil, maka kita add on setiap satu tu dan kita divide berapa kali kita berhenti, maka itu kita panggil dia average velocity. Manakala kalau constant velocity ni maksudnya pergerakan tu adalah sama, kita berhenti 10 meter pada 1 saat, another 10 meter pada 1 saat lagi, another 10 meter pada 1 saat lagi. Maksudnya dia mempunyai constant, setiap satu tu constant. Dan ini kat kereta kita ada satu macam nilai dipanggil dekat kereta tu kita boleh setkan dia punya constant velocity dia. Dia boleh kita boleh setkan kita nak berapa 100 km per hour. So dia akan bergerak dia tak akan melebihi daripada 100 km per hour. So itu menggunakan constant velocity. Okay. So ini contoh ini contoh yang macam mana kita nak kira distance, displacement, speed dengan speed dan velocity. So kita ada seorang pelajar ni, dia bergerak daripada A ke B, daripada B ke C. Okay, so macam mana kita nak kira berapa dia punya distance? So distance ni memang kita tengok perjalanan daripada satu tempat ke satu tempat dan daripada tempat yang berkenaan kepada tempat yang berhentilah. So kat sini distance dia adalah 12 tambah 16. So kita akan dapatlah 28. So berapa speed dia? 28, kita kena dividekan berapa masa yang diambil kat sini. So contoh yang masa diambil adalah 20 saat. Jadi kita kena bahagi dengan 20 saat, maka kita akan dapat dia punya average speed dia adalah 1.4 meter per second. Okey, manakala displacement pula, kita kena tengok berdasarkan arah dia. Okey, kalau tengok kat sini dia so kita kena guna Pythagoras teori, iaitu 12 kuasa 2 tambah 16 kuasa 2 punca kuasa, maka kita akan dapat 20 meter. Lepas tu berapa sudut dia? Sudut dia kita ambillah nilai 16, tak dapatkan sudut kat sini, 16 bahagi dengan 12, arctangentkan dia dan kita akan dapat 53.1 degree. So ini adalah direction, ini adalah magnitude. So kat sini nilai magnitude ni kita bahagi dengan masa, iaitu 20 second, maka kita akan dapatlah 1 meter per second in the direction of the north and east, 53.1 degrees. Okey, ini macam mana kita nak katakan, macam mana nak pastikan dia distance, macam mana pastikan dia displacement. Okey, distance ni kalau contohlah kita ada satu jalan kampung lah, jalan kampung, satu lagi jalan highway. So tapi tempat tujuannya sama je, satu lalu jalan kampung, satu jalan highway. So yang jalan kampung tu kita panggil dia sebagai distance, total length. Tapi siapa yang jalan highway yang straight tu, maka kita panggil dia displacement. Okay, displacement ni mesti kena lalu dalam keadaan yang straight line. Okay, motion with the straight line lah. So kalau yang distance tu dia kena lalu ikut jalan, jalan kampung tu. So kalau nak tahu nilai dia punya speed, ambillah jalan kampung berapa 100 meter divide dengan time berapa yang dia guna. Okay, dan untuk jalan yang straight line ni berapa, contohnya 60 meter. So divide by dia punya time taken. So kita akan dapatlah dia punya velocity. Okay, ini penjelasan kepada instantaneous velocity. Okay, kita akan dengar video ni dulu. Lepas tu kita akan pergi seterusnya. Kita tengok video dulu. Pretend you were a physics student. You were just getting out of class. You were walking home when you remembered that there was a Galaxy Wars marathon on tonight. So you'd do what every physics student would do. Run. You're pretty motivated to get home, so say you start running at 6 meters per second. Maybe it's been a while since the last time you ran, so you have to slow down a little bit to 2 meters per second. When you get a little closer to home, you say, "No, Captain Antares wouldn't give up, and I'm not giving up either," and you start running at 8 meters per second, and you make it home just in time for the opening music.
These numbers are values of the instantaneous speed. The instantaneous speed is the speed of an object at a particular moment in time. And if you include the direction with that speed, you get the instantaneous velocity. In other words, 8 meters per second to the right was the instantaneous velocity of this person at that particular moment in time. Note that this is different from the average velocity. If your home was 1,000 meters away from school and it took you a total of 200 seconds to get there, your average velocity would be 5 meters per second, which doesn't necessarily equal the instantaneous velocities at particular points on your trip. In other words, let's say you jogged 60 meters in a time of 15 seconds. During this time, you were speeding up and slowing down and changing your speed at every moment. Regardless of the speeding up or slowing down that took place during this path, your average velocity is still just going to be 4 meters per second to the right, or if you like, positive 4 meters per second. Say you wanted to know the instantaneous velocity at a particular point in time during this trip. In that case, you'd want to find a smaller displacement over a shorter time interval that's centered at that point where you're trying to find the instantaneous velocity. This would give you a better value for the instantaneous velocity, but it still wouldn't be perfect. In order to better zero in on the instantaneous velocity, we could choose an even smaller displacement over that even shorter time interval. But we're going to run into a problem here, because if you want to find a perfect value for the instantaneous velocity, you'd have to take an infinitesimally small displacement divided by an infinitesimally small time interval. But that's basically 0 divided by 0, and for a long time no one could make any sense of this. In fact, since defining motion at a particular point in time seemed impossible, it made some ancient Greeks question whether motion had any meaning at all. They wondered whether motion was just an illusion. Eventually, Sir Isaac Newton developed a whole new way to do math that lets you figure out answers to these types of questions. Today we call the math that Newton invented calculus. So if you were to ask a physicist what's the formula for the instantaneous velocity, he or she would probably give you a formula that involves calculus. But in case some of you haven't taken calculus yet, I'm going to show you a few ways to find the instantaneous velocity that don't require the use of calculus. The first way is so simple that it's kind of obvious. If you're lucky enough to have a case where the velocity of an object doesn't change, then the formula for average velocity is just going to give you the same number as the instantaneous velocity at any point in time. If your velocity is changing, one way you can find the instantaneous velocity is by looking at the motion on an x versus t graph. The slope at any particular point on this position versus time graph is going to equal the instantaneous velocity at that point in time, because the slope is going to give the instantaneous rate at which x is changing with respect to time. A third way to find the instantaneous velocity is for another special case where the acceleration is constant. If the acceleration is constant, you can use the kinematic formulas to find the instantaneous velocity v at any time t. Okey, itu penerangan kepada instantaneous velocity. So saya rasa terclear di terang tu. So we go to the acceleration. Okay, untuk acceleration ni is the velocity we change over the time. So kita panggil acceleration lah. So acceleration can define as the rate of change in velocity with time. So kat sini basically we use the velocity minus find the velocity minus initial velocity, maka divide by time, so kita akan dapat berapa dia punya acceleration. So untuk acceleration ni basically kita akan melibatkan kepada direction magnitude lah, dan dia adalah vector quantity. Dan dia punya unit SI dia meter per second square. Okay, so kalau kat sini kita ada dua, satu acceleration, satu deceleration. So kat sini macam yang ni, macam mana kita accelerate secara straight, maksudnya daripada
daripada traffic light ni, T kosong daripada bergerak, daripada T bermula dan dia keadaan tak pecut kepada pecut, ataupun daripada pecut daripada berhenti. So yang ni daripada kereta ni daripada berhenti kepada pecut, maka kita panggil dia acceleration. Tapi kalau yang ni maksudnya velocity yang mula-mula ni adalah pecut, tetapi apabila kita berhenti maka dia adalah kosong, maka kita panggil dia deceleration. So kat sini kita boleh ambil nilai dia. Contoh kat sini, final V adalah 30 meter per second. Untuk yang bila dia berhenti dekat traffic light ni kosong, maka kita 30 tolak kosong divide dengan 5 second lah. So ini sebelum mula, ini selepas kereta itu memecut. Maka kalau kita dapat deceleration ni, kita akan dapat negatif. So kosong tolak negatif, kosong tolak 30 divide by 5 tolak kosong dapat 5 lah. So kat sini kita akan dapat negatif 6 per second square. Okey. So kat sini kita boleh kata skala kuantiti itu dalam distance, vektor kuantiti dalam displacement, skala kuantiti juga dalam speed, maka velocity-nya dalam vektor. Okay, so acceleration adalah rate of change of the velocity with time, but the bus will be slowing down from dia break, contoh macam ni lah. So we call that acceleration. This is the summary from apa yang kita dah tengok sebelum ni. So kat sini kalau uniform acceleration just ambil final. Kalau kat sini final dia ada nilai dan dia punya initial dia kosong bahagi dengan masa yang diambil daripada dia pecut sehingga dia berhenti. Okey. So untuk instantaneous acceleration pula, untuk instantaneous acceleration ni kita akan melibatkan, sebab tadi dia kata dalam video tadi dia kata kalau instantaneous velocity melibatkan kepada calculus or limit. Yang ni saya rasa limit ni ada belajar dah dalam calculus. Jadi limit ni based on this kita akan kira berapa instantaneous acceleration bagi dia punya root ni lah. Contoh ni root lah, root V velocity lawan kepada T. So dia ada satu root ni. So kita nak dapatkan point, kat mana point dia punya instantaneous acceleration. So kita akan ambil 2 point, satu P1, satu P2. So kita akan dapatkan dia punya velocity dia. So ni final tolak initial tolak P2, VP2 tolak VP1. Maka kita akan divide dengan dia punya T ni. So kalau ikut cara kita nak penulisan dia, sama ada kita tulis limit times 2 0 ataupun delta V over delta T. So kita boleh juga tulis macam ni lah, dV per dt menggunakan differentiate. Okay, so kat sini macam nak dapatkan nilai instantaneous acceleration adalah nilai V ni masukkan dalam ni, T ni masukkan sini. So kita akan dapatlah dia punya instantaneous acceleration. Okay, untuk constant acceleration pula, untuk average velocity, maka kita akan ambil nilai yang macam tadi juga. Cuma kat sini dia kalau average velocity ni akan jadi kosong lah. So X tolak XO divide by T tolak TO, maka kita akan dapat nilai dia punya acceleration. Ambil nilai V ni ke atas ni bahagi dengan T, so kita akan dapat nilai acceleration. Okey, so kat sini pun kalau kita kalau yang ni tadi daripada persamaan ni, maka kita akan dapat nilai ni lah. Okey, persamaan ni. Dan nilai ni kita boleh dapat combine kita punya equation tu, kita akan dapat nilai X equal to S0 plus V0 T plus half AT square. So kat sini kita akan dapat macam ni lah. This is a constant for velocity and this is for displacement. Okay, so kalau kita combine, kita akan dapat nilai constant acceleration, dia punya equation yang 4 ni, iaitu V equal to V0 plus AT. Saya rasa yang ni dah banyak belajar ni. X equal to S0 plus V0 T plus half AT square, ataupun V kuasa 2 equal to V0 T, V0 kuasa 2 plus 2AX. Okay, so delta X, so dan yang seterusnya lah. Okay, so kat sini ini macam mana dia keluarkan daripada asal
asal usulnya adalah A equal to V tolak U bahagi T. So kalau kita rearrange yang naik atas ni, kita boleh dapat V equal to U tambah AT. Dan kita boleh dapat juga kalau T naik ke atas ni, V tolak U over A. Okey, kita boleh juga substitute daripada dua persamaan ni dalam persamaan ni, maka kita akan dapatlah sekali S equal to UT tambah 1/2 AT square, atau kita boleh juga dapat V kuasa 2 equal to U kuasa 2 plus 2 AS. So 1, 2, 3, 4, 5 ni kita boleh masukkan dalam satu tempat lah untuk kita tengok berapa dia punya velocity, times, acceleration, displacement. Okay, so this is the motion of the graph. Motion of the graph ni kita nak tengok kalau dia bagi dalam keadaan graph, macam mana kita nak study dia punya motion. So, okay, so analyzing motion graph ni basically useful in studying motion. So contoh example ni yang ni, kalau kita ada displacement versus time. So kat sini kita kata ini adalah berlaku acceleration. Okay, ni berlaku acceleration secara slowly, ini secara quickly, maka ini adalah steady speed dia. Steady speed maksudnya speed dia yang straight. Okay, ni adalah yang deceleration, berlaku deceleration. So ini yang stop sebab daripada kosong, maka yang ni yang berlaku speed up in opposite direction, and this is we call it steady speed. Okay, so ini yang melibatkan kepada velocity versus time. This is displacement versus time. So ni ada velocity dia, yang ni slow, mungkin yang ni laju, maka yang ni velocity dia kosong, yang ni velocity dia yang berkurang. Okey, contoh macam ni, kita ada satu basikal ni bergerak sejauh 200 meter. So ini adalah positive velocity, dia naik, dia makin menaik. Ni displacement over time, maka dia makin menaik tengah naik. So ni velocity kosong lah ni. Pada 300 meter velocity dia kosong sebab dia dah berhenti. So yang ni adalah negative velocity, di mana dia moving in opposite direction at the stop to at the end stop at the starting point. Okay, so kita juga boleh try to draw the Skylake travel. Kalau tengok kat sini, kalau sini displacement over time, maka dia punya gambar rajah bawah graf ni adalah velocity. Okay, so kat sini, contoh kat sini kita boleh kata ini velocity dia 200, jarak dia 300, dia punya direction dia adalah 300, divide by 200 second, maka kita akan dapat dia punya velocity 1.5. Okay, kalau yang untuk yang tengah ni pula, velocity dia kosong lah. Sebab bila velocity dia kosong, displacement dia dalam 300 meter. Pada 300 meter, dia punya masa dalam 100 second lah. So ni area yang dia berhenti. Maka ini adalah bahagian yang ketiga, iaitu dia bergerak secara opposite direction, arah terbalik. So dia conclude-nya, one, on the displacement time graph, the gradient of the graph is equal to velocity of the object. So keseluruhan dalam ni akan memberikan nilai velocity of the objek berkenaan. Okay, so relationship between the position object and displacement and velocity. So kat sini kita ada contoh daripada kosong ni. So dia bergerak ke sini. So moving on the right of the O at the moving due earth. So dia positif. Dia punya displacement positif, velocity dia positif. Maka bila dia berhenti kat sini, dia stop. So V kat sini kosong. So yang ni bila dia datang ke sini, so ini adalah S dia positif sebab dia masih dari dalam direction dia. Tapi V dia dah negatif sebab dia dah melawan arah daripada yang first ni. And bila sampai dekat kosong ni, S dia kosong. Tapi bila melepas ini, S dia negatif, V dia pun jadi negatif. Okay, so ni adalah cara contoh lah macam mana kita nak baca motion dalam graf. Okay, ni berlaku acceleration. So kita ada acceleration kat sini, this is velocity versus time. Maka dia berlaku acceleration kat sini, maka sini adalah constant velocity. No acceleration, SA dia sama kosong. So ini adalah deceleration.
So dia negative part. So gambar bawah graf ni kita will call that dia adalah acceleration. Okey, so ni adalah contoh pengiraan dia. Contoh kat sini, kalau kita ada velocity dia adalah 30, kita tolak dengan kosong, divide by 20, so kita akan dapat nilai dia punya acceleration dia. Okay, so di bawah graf dia pun lebih kurang samalah pengiraan dia. So kalau yang ni dia punya velocity dia adalah 30 meter per second, tapi pada attenuation dia adalah kosong. Maka yang ni adalah bahagian negatif, berlaku deceleration, kita akan dapat negatif lah. Okey, ni story of the orang hantar surat ni lah. Contohnya dia bergerak daripada dia punya pejabat pos. Okey, dia hantar surat, dia bergerak, dia jalan, lari, naik selama 5 second pada acceleration 1.6 meter per second. Okey, ni dia bergerak pula pada velocity, dia berhenti. Dia hantar dulu surat dia pada satu tempat selama dalam 5-15 second. Lepas tu sampai rumah tu dia kena turun bukit pula. Okey, turun bukit. Okey, dia turun bukit, lepas tu dia akan berlaku deceleration. Lepas tu sini surat stop moving, dia berhenti. Lepas tu dia start balik dengan acceleration. Lepas tu dia berlaku pula acceleration. So area yang ni bawah graf ni 120 meter, yang ni 40 meter. So total area dia adalah 150 meter, maka total distance travel dia adalah 150 meter. Okey, ini contoh. Ni boleh buat nanti. Okey, untuk non-uniform velocity pula. Untuk non-uniform velocity ni, di mana dia pergerakan dia ni tak sama. Tengok jarak dia S1 dengan S2 ni tak sama. Walaupun dia hanya beza 1 second. Antara yang mula dengan S1 ni pun 1 second, tetapi jarak dia tak sama. So ini kita panggil non-linear graph. So non-linear graph ni kita akan kira, biasanya kita akan kira dia punya distance, displacement dia tu adalah berdasarkan kepada kecerunan kepada graf berkenaan. So kalau kat sini kita tengok kepada dia punya gradient of the tangent equal to the velocity. So ini akan melibatkan kepada velocity. Okey, so yang ni pun sama juga. Kalau contohnya berlaku dia lari, dia lari dalam keadaan yang sangat laju, lepas tu dia akan berlaku constant velocity kat sini. So sini berlaku peningkatan velocity, tapi yang kat sini dia dah berlaku macam dia dah steady dah. Dia lari je slow-slow. Maksudnya sama 10 meter per second, 10 meter per second, 10 meter per second, 10 meter per second, 10 meter per second. Okey, so kat sini kita kena dapatkan nilai dia punya gradient dia, nilai acceleration dia. So ini yang kita panggil non-linear graph, non-uniform acceleration. Okay, so dalam how to compare the displacement time graph dengan velocity time graph. So displacement time graph, the object move at a constant velocity, represent the velocity of the object. Dia punya gradient ni, non-horizontal straight line ni, dia melibatkan kepada constant velocity. Maka gradient ni adalah melibatkan kepada velocity. Horizontal line tu melibatkan kepada straight line. The object return to its original point, intersection of the time axis. Positive, the object move in specific direction. Negative, the object move in the opposite direction. Manakala kalau velocity versus time graph, the object move at a constant acceleration, represent the acceleration of the object, and the object move at a constant velocity. Okay, the object stop. And positive in the acceleration, negative is deceleration. So area under graph tu numerically equal the distance traveled by the object. So ini area lah. So ini yang kita boleh tengok contoh-contoh yang lebih kurang sama.
Okey, ni contoh yang distance lah. So kalau macam ni dia kat sini ni dia berhentilah, tapi kalau untuk velocity dia kita panggil constant velocity. Okey. So ni velocity versus time. So ni steady speed, maksudnya constant velocity, ni steady acceleration, ni steady deceleration. Yang ni adalah gradual acceleration. Okay, sorry. Okay, in the acceleration versus time pula. In the acceleration versus time, in case of the acceleration time graph, acceleration of the object is generally plotted on the xy direction, and the time is plotted in the x direction. In the figure, it's explained that how the acceleration time graph can be obtained from the velocity time graph. At any point in the velocity time graph, acceleration at a point can be defined as the slope at the point. So positive value of the acceleration in the acceleration time graph show that the velocity is increasing and it's increasing in the positive direction. So kat sini dia akan melibatkan graf yang hampir sama. So kat sini FA ni, kalau kat A ni, kalau tengok kat sini FA ni adalah berlaku acceleration. Maka kita akan nampak acceleration dulu kat atas ni lah. Okay, baru start nak berlaku. Okay, ni kalau kat sini dia dah constant. Dia dah constant velocity, maksudnya A dia kosong. So kat sini A dia kosong lah. Okay, kalau C ni dia dah turun. Dia turun maka dia negatif. So negatif lah kawasan ni. Okay, macam mana kita nak tukar daripada velocity punya graph kepada acceleration punya graph. Okay, so ni adalah contoh-contoh yang kalau yang ni moving, the object moving with a positive velocity, yang ni with the negative velocity. Okay, so yang ni adalah melibatkan kepada leftward velocity with the rightward acceleration, and this is leftward velocity with the leftward acceleration. Okey, macam mana yang ni daripada bergerak daripada slow kepada laju, yang ni daripada laju kepada slow. So ini yang kita panggil dia punya macam mana kita nak tengok apa yang ada pada bawah graf ni. Okay, so graf ni kita ada constant acceleration, this is we call it constant velocity, ni constant deceleration. Okay, ni antara macam mana kita nak bezakan antara keempat graf ni. Contoh yang ni kalau kita ada berlaku velocity, okay, so berlaku velocity dia pecut. Yang ni bila berlaku increase with time, they show that the car is travelling with the increased velocity. So ni dia bertambah velocity dia, so dia akan jadi cerun, jadi pecutan. Dan yang ni bila car tu dah berhenti, dia dah letak dekat bawah, so the car is not moving at the distance from the starting point. So ni car is not moving at the distance for the starting point. So kat sini kalau kita tengok velocity versus time ni, yang ni adalah graph acceleration, and they show that car travel with a constant acceleration, and this the gradient of the graph is increasing, the motion is with increasing acceleration. Kalau yang ni dipanggil constant velocity. Kalau yang ni, the area under a graph give the displacement. Okay, ni macam mana kita nak cerita pasal free fall pula. So free fall ni kalau tengok kat sini, kalau you jatuhkan satu-satu bahan ke bawah, maka dia akan berlaku free fall. Tapi free fall tu dia akan different dia punya velocity. Kalau contoh kat sini, bermula kosong pada 1 second 98, pada 2 second 19.6, pada 3 second 24.9. So it depends kepada gravity of the earth. Okay, ni macam mana kita nak summariskan keseluruhan lah. Okay, summariskan keseluruhan di mana kita ada displacement, kita ada velocity, kita ada acceleration. So macam mana nak tukar displacement kepada velocity, kita kena guna formula dx per dt. So macam dapatkan dx per dt ni, dx equal to v dt. Okay, maka daripada sini kita akan dapat nilai v dt ni adalah
V tambah AT dt. So bila kita masukkan dalam integral of the x to xo x dx, maka kita akan dapatlah masukkan nilai ni ke sini. Maka last sekali kita dapat x tolak xo equal to v naught t plus half at square. So sama juga macam mana kita nak tukar daripada velocity kepada acceleration, maka kita menggunakan formula dv per bawa at ke sini, a per dt. So kat sini bila kita integralkan dia both, maka kita akan dapat v tolak v naught equal to at. So ni macam mana kita nak tengok graf dia lah. Kalau dia bergerak ni makin melaju acceleration, so makin constant lah. So itu sahaja untuk kali ni.